Maray na pag-aaga po liwan sa Saint Gabos mga tugang ngunyan po aldaw ning Huwebes ika-29 kang bulan ning Hulyo taong 2021. Welcome po sa tuyang programa ngunyan pong aldaw na ini. Mag-iiriman na kita sundong alas 9. Sa mga maiinit naman ng mga bareta, mga impormasyon na sa tuyang pag-uurulay-ulayan ngunyan na pag-aaga. Hindi po sa programang Riding in Tandem, makakaibanan sa lado teknikal si Kuya Ferds. And then syempre ang gabos sa mga pag-iribang hali sa luwas. Ang mga action man na mapaabot kan sa mga impormasyon. Hindi po sa tiyang programang Riding in Tandem. Hindi po sa 97.5 OKFM. Pwede mag-text, makiayon sa samuya pong mga pinagtutukar ng mga isyo ngunyan na pag-aaga sa 0950-0497-596. O kaya sa satiyang Facebook account sa 97.5 OKFM Naga. Magpaabot and then magtaon ng comment ang pong mas lalong maging magayonan sa tuyang pag-urulay-ulay ngunyan na pag-aaga. Kami po ang sitong mga likod sa radyo. Ako po si Eric Dulong. Good morning, Tabi Boy. Good morning po sa kabos natong mga paradangog sa radyo, sa TV, as in sa Facebook Live. Ako po si Ervin Borja. Kami po ang makakaibahan nindo sa laog nin sarong oras may kabanga. Tangani po mag-ulay-ulay kan mga maiinit na issues ko yan. Good morning, Bin. And then syempre sa kabos ng mga parahinanyog, ang si Senador Gordon nag-positive man sa COVID-19. Yan ang latest na naaraman na sa mga bareta duman sa nasyonal na si Philippine Red Cross Chairman PRC Senator Richard Gordon nag-positibo man sa COVID-19. Sabi ka tong nakaulay ko, nakiuso man da si senador. Si Gongi Gordon, asymptomatic man siya sa mga nakalipas na aldaw. Kaya na niya tulos na kumbaga naaraman niya na infected, kaya dahil niya tulos na araman na infected siya por dahil asymptomatic siya. Siguro boy sa kabos na tawag niya sa Pilipinas. Siyaan madaling makaaram-aram tulos kung nag-positive siya. Siguro dahil pati natamaan in COVID, nagdadangadang pa sana. Pwedeng advance na. Isipon mong ang laboratory na pigpapadalagang kan Red Cross mo yan. Ang mga test na ginigibo kan Red Cross na siya na mamayo. Kundi digdi nagsasabi, boy, na talagang ang COVID, mayong sinasanto. Mayong pinipili. Dawa na papalibutan kanin napapalibutan kanin vaccine. Yan sigurado baka vaccinated na yan. Oo. Iyan ang bago da siya na-vaccina, nabakunahan, na-detect niya na positibo siya sa virus bago pa. Bago. Ayan ang sabi kang senador na sabi niya nga ni mas pakusugon ng pag-iingat as in si mga frontliners sa Red Cross mas lalo mag-ingat por dahil igdiyo sa bagong variant gani na kinakatakutan duman sa Metro Manila, sinigdiyo sa mga pagtaraid ng mga lugar, pati igdi sa mga probinsya na di na makaabot igdi sa tuya. Kaya papakusog ang mga border checkpoint tanganing di na makalaugig di ito mga arog kaya na variant na Delta. Kukontrol pa kuta kang gobyerno na dahil ibugtak sa hard lockdown ang mga lugar di sa Pilipinas, lalo na ang NCR. Kaya nailing mo dahil pamambaga pigbugtak sa ECQ ang Metro Manila. Kundi GCQ pa. GCQ pa. Kundi halos gabos na mga Metro Manila mayors nag-uuyon na talagang ibugtak sa hard lockdown ang Metro Manila. Maging ang mga nauyaon sa business sector na dati talaga nangingiriil na nagkukontra na pagparabugtak sa lockdown lalo na Metro Manila, medyo nag-uuyon na okay. Mas na mga nga na ang Bin. Oo. Kapag nag-sirit talaga ang kaso kang Delta variant, mas lalong mapapahaloy ang as in maapekto ng negosyo ninda. So yan ang kamurtakan. Ang gusto ang mobility kan tao kay po anda ang i-restrict o bawas-bawasan tangani na makontra. Ini yung paglakop kaning sabing Delta variant. OKFM ang radyo. Walang masyado.
Panuntaan buwan naman ang report, hali sa luwas. Report. Yan sa linya si Danny Arios. Hello, Danny. Sa gabin, boy, nagapad akong amay-amay ta baka makabuyo naman guna na amay. At mga A2 category urog na si mga senior citizens. Tamay nangyari kan 23 sa 24 kan una na July, duman sa Vaccination Express ni OBP asin ang Nagabox Express. Si mga natawan staff na nasa A2, naging siya nasa A3, yung mga OFW na malarga within 4 months, dahil man nagturo nga. Sina dapat naka-schedule 23. Ang nangyari, nag-abot Sabado. Kan Biyernes, si mga volunteers, asin si mga frontliners na riyaw duman sa mga vaccination site, pigturudok na duman si Janssen vaccine, tangari day masayang, linihulita, nailuwas na, kay puan magamit. Inang konfirmasyon sa tuya ni Consal Dodet Beltran bilang Liga President, asin ex-office member kansang ng Palusod, kasi pagtaon ninda sa mga kanbarangay, si mga staff duman sa mga nasa priority group, alagad day nag-arabot. Painan, muna na nga may vaccination, pero sa ito, ang mainot kunan, si second dose na. Bol sabiyon si ikadawang beses na natutudukan ng bakuna. Digdi sa GMR Coliseum. And at yan nga po, sinagpalyar na rin nag-abot kan pigiskedo ni Mayor Legasyon, na rin nag-abot kan pizza panitres, alagad nagsuso-so kan 24 kan Sabado na patulok sa rason na ikwa sila ng staff. Dahil man tinugutan, nagwaman allocation para duman sa Sabado. Ang ginibukan ni Mayor, sigon ki Consal Tran, ikiskilo sila ngunyan, alagad, butang linaon, bako ngunyan na aga, at chan sinda na apon. Mga abutan ng mga sanggatos, sinagpalyar na dahil nag-arabot, kan Biyernes, alagad nagpipirit na pagpatudok kan nakaaging Sabado, kaya naging aksyon, asin solusyon kan City Hall, sigong Kibiltran, ibalik sila ngunyan sa vaccination, pero bakong aga, embes hapon. Ano po yan, dosing barangay. Sir Dan, ang itutudog po ngunyan na Janssen Mangalaray, araw kang especially itong mga naturudukan kang nakaaging vaccination, kang Office of the Vice President, na ano po, na Janssen. Ngunyan po, Janssen man? Bako na sir, kasi Janssen, dapat maubos to, tayo na iluwas na. Kahit po mailuwas to kung Biyernes sa Sabado. Si magagamit ko na, sinag-abot na supply na Sinovac vaccine. Okay. Ito tabing Danny, itong Janssen, nagsasabing 6,000 doses, ano na konsumo talaga? Ay inubos talaga to. Tayo nga Ben, kan 23, may nag-arabot na naka-schedule duman sa priority group. Pero may stop. At nailuwas na kaya si mga vaccine, dapat talaga maubos to. Ang ginibo, sa mga yaw duman na volunteers na depa na tutudukan ng bakuna, since sa mga frontliners, duman na siya na naitao. Kaya man nag-arabot. Na masasayang si bakuna. Muna, nag-arabot kan Sabado. Ay para sa Sabado, ito man allocation para sa schedule sa pagpabakon. Dahil naman nagtugot. Maubos si vaccine duman, alaw na ito. Pero, sina mga allocation, si nakatagama duman, mawawaran lugod. Kaya pag-schedule sinda, bako una na aga, dinaunta, bako una na aga, siguro kay Kagawad Beltran bilang Liga President, at yan na po, yan sa dosing barangay kan Ciudad Dinaga. Sa aga naman, si iba, hapon na naman, tutudukan. Si iba naman ng barangay, na dahil kabalingunan sa listahan. Kaya ang pangapudan ni Kagawad Beltran,
So ito nga ning naka-schedule, dahil na para pa-extend. Ang sisendang pangaran, yaon na duman sa listahan na kamo dapat magdaperila. Pero kung may walk-in duman, ang nakakabalita, kung sobra si vaccine, kay goma din nag-arabot, ginagamit na to, pangarig, dahil magpaso si vaccine, tayo naluwas na duman, na dapat itudok sa laukan oras na ito, duman sa mga residentes kan barangay na warak baga to sa 5 vaccination site sa siyudad ni Naga. Inaabot yung mga labing sa sangnatos, anday nagturo nga, kaya babang naman sila sa duwang alaw. Kabali duman si A2, priority, si A3, si mga OFW, si iba pang priority group, araw ka mga student medical workers, si mga yaon sa opisina. Bako lang si senior citizens, kundi si iba, na dapat yun na na-schedule at kapon. Utro naman na kapon, kapag kaga, dapat tudukan ng second dose. Yan pa din, sa to yung report, tanaring malinawin sa ibang mga dahil nakabali, alaga ni Mayor Legasyon, bago po na nagaw ko na sabi ni Kapitan at yan nahapon. Ina po sila ni Orios. OKFM ang radyo walang masyado. Salamat Tabi Dani kan sa imong report. Hindi man kayong ibatang kababayan. Okay man itong may mga rason talaga, boy. May valid reason talaga taday pag day nag-show up. Pero ito man ang mga kababayan ta na ang rason sa naman nalingaw o kung mga rason na day man valido na mas importante ang pagpabakuna, lalo yung mga OFW na kaipuhanin dan bakuna, siguro ikwentulos tulos i-reschedule ito man mga valid na rason. Tainuton ito talagang mga desidido. Araw kaning sarong message sigdi sa satuya. Ang sabi niya, good AM po. Sana matukar sa programa nindo ang sistema kang pagtaunin bakuna. Ta nagluluwas naman po ang naturalisa kan Pilipino na kung isay an harani sa kuron, iyo sana ang nagkakaururigan. Lalo ining Johnson & Johnson na bakuna, tawandos lang. Miski bako man priority nagkairinot na. God bless po. Makasuya po baga na nag-submit ka ng pangaran sa barangay ta nagsusunod ka sa proseso tapos arog kayan ang sistema. Bako sa naigdi sa nagay niya, maski sa ina ibang LGUs, ini mga sahot na nagkakairinot itong mga mapaman sa priority list, kundi kwenda kung harani sa kuron, yung mga nagkakaururingan. Ang sarap pa dyan, Tabi Bin, ini yung ini kayang pagluwas katong vaccine na sinasabi nga ni Sir Danny Subago na dapat ipaubos sa duwang aldaw itong 6,000 na doses. Pag mayo man talagang nagtunga, maski si Saido man na day pa bakunado, lalo na si mga frontliners, si mga volunteers na niya duman na day pa man, even day sinda nakalista, day sinda nakaschedule, kung masasayang man anggad na sasabihin na ano na lang yan, taday ka, mag-strict nung kita, taday ka man nga nakalista, taday ka na bakunahan, baya ipa na ngayon magka-expire ngayon. So sayang man talaga. So siguro, tanganing day masayang ang effort kang Office of the Vice President. Ito talagang si mga nyaon duman na pwede naman talagang bakunahan kasi mayo naman iba. Di naman nagtunga, nag-aabot nga ni mga alas 8 ang vaccination kang nahihiling tang ibang sites na inabot talagang banggit ang ani lang ipaubos itong bakuna. Iyon na nga niyan. So sana di man ang iba. Sa kuyang baga sa Manila, may aldaw baga kanto boy na dahil man nagturo nga si iba. Si itong mga rayaon duman, basta nga taga Manila. Iriniksyonin na nindo ni. Taang bakuna, dahil makakahalat, kumbaga. Dapat pag nailuwas yan, talagang diretso dapat siya na maitudok sa mga tao, yung bakunang iyan.
OPFM ang radyo walang masyado. Iwanan po kitang 10 minutos bago mag-abot ang alas 8 na hiling ko kasubanggi habang nagdadalandanan akong TV, Bin. Ini yung ining sparring ni training ni Pacquiao, ni Senador Manny Pacquiao sa paabuton niyang laban kay Errol Spence Jr. na kung matatandaan ining si Errol Spence Jr. dakula ni Bin. Yun ang pinaka Alangkaw, dakula, mas alangkaw. Tapos hubin, ning 11 taon sa SAIA. Although may napatunayan na si Senador Pacquiao kang paglaban niya kay Keith Thurman, iniyo kaya niyo ning kumbaga undefeated man iniyo, tapos talagang garo mga burubungkukan ang laog kang kang takyag. Iyo. Ang magayon na nagding nadalan ko kaso ugma ta huna ko pigpapabakal na ni ako nagbaliktad na si Freddy Roach. Taan sabi niya mabayad nga ako ning $1,000 para lang mapatumba si Pacquiao. Mapatumba nindo ang sa kuya ngayang alaga. Ito pala nagtatao siya ning pabuya duman sa mga sparring partner ni Manny Pacquiao. Pag sinabi niyang knock him out. Kumbaga pag napatumba mo nga na knockout mo nga si ansa kuyang ataman ni si Manny Pacquiao, tatawan ta kang $1,000 bucks. Kumbaga $1,000. Tanganing mag-level up ang siyempre itong sparring partner niya makikipagbuntulan talaga. Gusto niyang makuha itong $1,000. Iniyo magayon man ini para kay Senador Manny sa iyang kumbaga ensayo ining sa iyang pagtitraining mas malangkaw ang kalidad kan sa iyang pakikipagbugtian duman kay Errol Spence. So huna ako nagbaliktad din niya ako si Coach Freddy Roach. Ito pala na tatawan niya ning $1,000 ang si Sayman duman sa sparring partners ni Senator Manny na makaka-knockout sa iya. Dahil pati dayan aram ni Senador na Na may tandan, na may kung siya tandan makabungaw. kung siya makabungaw duman sa sparring niya, duman sa indang training. Ay ang mga ka-sparring pati dampig ko boy mga kanlang para yung kanlangkaw man ni Spence. Halangkaw ang kaibahan kasi tabi binailing ko duman sa mga darakulang nakalaban ni Manny Pacquiao magpuon kay Margarito, kay Cotto. O ito si Margarito, higanti man baga to. Higanti man ito. Oo. Si De La Hoya, na 6-time world champion man ito. Si Cloty, dakula man to itong nagpara pabugbog sa naman siya, nagpara nagpara sagang sa naman. Ang kaibahan kanina ni Spence ta iniyo southpaw pareho niya. Gabusto mga haralangkaw bin na mga nakalaban ni Pacquiao na dinaraog niya, mga mga orthodox ito. Ini yung ki Spence Jr. Southpaw ini arog niya. Mayo pa siyang nakakalaban na southpaw na kasing langkaw ni Spence. Anong gusto sabihin kan southpaw? Walahan. Pareho niya walahan. Iyo, Kaya medyo ini ang pinaghihiling ka mga eksperto. Tapos ang sabi ka mga eksperto, dapat ngaya burubugtian niya na nga sa first 1 to 6 rounds mamater ngaya ang pag 6 to 12 rounds kung maglawig nga ang burugtian ninda, malawig nga mamater ngaya ang sa iyang edad. Yan. Yan Yan mas kayo pero paano, ibabagaan na lalaki pag medyo may edad-edad na. Ay medyo mas kayo pero paano, pahalo yan na luya ang resistensya kaysa sa mga hubin. No rin nga nito si laban na Tabi Boy. August 21 duman sa sa Amerika. So August 22 igdi Sunday ata yan. Sunday digdi. Yan. So abangan ta ang Abangan ta inibating laban na ini abang-abangan ni presidente. yung gayo. Kung daw kung siya digdi, katakot-takot na kantsaw na boto niya kay Presidente Duterte. yung gayo. Oo. Baka lamang magiging maugman yung Yun na nga sinasabi ko sa imo. magpahingalo ka na kaya. OPFM ang radyo walang masyado. Walutaan sa pang report, hali sa luwas. Report. Yaon sa linya si Carlo Baldoza. Carlo, come in please.
Salamat Bin, salamat Boy, maray na pagkaga po sa mga parantabay. Antes kang sa ko yung report tabi, Erwin and Boy, paabutan taning happy birthday. Ang sa tumakaulay ngayon na pagkaga, si Police Lieutenant Beverly Kalahati kan Police Station number 3 kay Naga City Police Office. Lagi celebrar. Happy birthday to you. Automatic. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. So, makakaulay ito siya ngunyan na pagkaga. Timing nga ni ta birthday niya ngunyan. Ini, sa katuyang with you, Boy and Erwin, naliti ako sa police station number 3 Kanagi City Police Office. Ningulit ta kayo ng talikod na daw, tulong magkakasunod na drug by bust operation ang nailansar kang paturang ini sa indang area of responsibility. Kung sa nga ni Boy and Erwin, sa Rosanada Kubduman, ang empleyado kang Naga City Hall, na partikular empleyado kang City Engineer's Office dyan sa Villa Karangahan. So, indikasyon, sabi ni Ma'am Kalahati na talagang yaon pa ang presensya ng illegal na droga. So, ngayon na pagkaga Erwin Boy, makakaulad siya ngunyan, katakod kang susunod na operasyon kang Philippine National Police sa indang area of responsibility. Pandua, ang implementasyon kang curfew, kumusta ang naman Dagos, and iba pang impormasyon as in detalyes sa paagi ni Police Lieutenant Beverly Kalahati. Ma'am, good morning, happy birthday. Live kita ko niyan sa 97.5 OK FM Naga. Naka-anchor po si Sir Boy and Sir Erwin Borja. Ma'am. Yes po. Good morning, ma'am. Good morning po. Good morning, ma'am. Happy birthday po. Happy birthday, ma'am. Thank you po. Thank you. Ma'am, kumusta po ang first of all, congratulations sa mga matrayong po nindong mga kalakawan ni Dio po sa syudad. And ano pa po ang mga gigibutang mga project ang ani pong mapuho na niyong illegal na droga Dio po sa syudad? Ang pagpugo po kayan is, ang pagpundo po is, depende po kaya yan sa mga mamamayan ta kung gaano sinda ka-aktibo na makipagtabangan. Kasi po, yung community po is, dapat, ang pinaka nagko-concern po talaga dyan is yung mga mamamayan mismo. Mm-mm. Kasi sabi nga po niya, paulit-ulit kong sinasabi na, crime is not only concern of our police officer. It is concern of everyone. Mm. Crime is concern of... ang krimen po ay ang krimen ay hindi lang ito concern ng mga pulis. Mm-mm. Concern ito ng bawat mamamayang Pilipino. Mm. Ano po? Kaya sana po patuloy lang at sana maging malakas pa rin yung pakikipagtulungan ng ating mga kababayan para po matigil na talaga to. Ini ma'am tungkol Dio po sa... Po, Yes po. yes po. Ini ma'am tungkol po di sa pagpapautob ng curfew, di po sa tuyang sa sendo pong nasasakupan na lugar. Por medyo po kaniyong bago, although pareho man sana po ang pigbaba kang National IATF na GCQ, pero with heightened alert siguro. Iyo po bagang nyaonig diyo sa satuyang bagong pinaluwas. Ano po, may pagbabago po sa pagpapautob nindo kang curfew, as in iba pang mga border control point, as in iba pang mga gigibuhon diyo po sa bagong luwas na niyo kang IATF? Same pa din po yung curfew natin. General curfew po is 12 midnight. Tapos yung border po natin is binaba na sa Milaor, Naga City border. So yun po, mas pinahigpit po yung pagpapapasok ng mga galing sa labas. Para din po sa Naga City. Okay po. Ma'am, igi po sa dai pa nagpurupurundong mga operators kan drugs, illegal drugs. Sa indo pong investigasyon, kadaklan po hali sa inan mga drugs sanita, digdi sa tuya, mamambagang laboratory. Yes po. Kasi po yung drugs po is transportation na din po yan. Drug traffic, di ba? Parang yung traffic, parang yung mga movement. Yung source po kasi is hindi stable. Hindi stable yung source. So, yung tao din po is hindi din po stable. Kumbaga wala pong permanente. Kung saan po sila nakakakuha, kung saan yung available kasi sobrang higpit na din po kahit saan.
Kung saan yung may opportunity, dun po sila pumapasok. Kaya May- mahirap din po talaga makuha kung saan yung ano, kasi wala nga pong fixed point ng pinagkukunan. So, depende po yun sa movement ng tao. Kaya yun po, umaasa po talaga kami sa mga ating sibilyan na tagabigay ng impormasyon. Ini po da kayang nakakadarakop na mga drug pusirig di sa daga. Kung talagang papagpatugaon talaga. Garo da ang sa COVID kung pakusugon da ang contact tracing. Baka da masusog kung saan talaga ni Harali. Ano Yun pong nga reaction po, mo kanina? Kaso, mas pinapangunahan po kasi minsan ng takot. So dahil po Yung talaga, mga dahil po talaga nagbibigay ng nagtuturo ka. impormasyon. Hindi po. Kasi, for example na lang po sa isla. Sa isla po, if pagpasok mo pa lang dyan, Oh, talagang yun. may tech brigade na sila. So, minsan po nahihirapan talaga yung ating mga kapulisan na tupilin talaga dun sa isla. Kasi yun po yung katotohanan na nagkakaisa sila hindi sa pagsugpo. Kasi nagkakaisa sila para takpan yung lambat bawat isa. Oo. Yun po yung nakakalungkot dyan. Pero hindi po susuko ang ating kapulisan. Kasi ito na po yun eh. Ito na po yun yung sinumpaan nating trabaho, sinumpaan nating profesyon. So, wala po tayong ano dito. Hindi tayo atras. So, abangan po nila yung mga susunod na operasyon. Kaya sana kung sino man ang nakikinig, huwag nyo na pong ituloy. Kung gusto nyo pong humaba pa yung, di ba, yung harmonious relationship ng community at ng bawat isa, sana po, maging law-abiding citizen na lang tayo. Kasi ang simple-simple lang naman po nun. Simple lang. Kasi yung magiging anak natin nandito sa community, itong community na to, yung community na sinisira ng droga, nandito yung pamilya natin. So sana maisip po nila yan kung sino man yung nagbabalak o gagawa o iniisip na gumawa, sana po itigil na natin. Yan Kasi masama po eh. Yan pong isla season na yan na haloy-haloy ng problema na yan isa sarong example yan na salit na lugar pero sangkod ko niyan dahil napupundo ang droga yan. Ano po yan papatrolyaman na aral daw kana sa itong mga kapupulisan? Opo, hindi lang po araw-araw. Ano po yan? May ano nga po eh, may mga pulis na nga po tayo dyan sa loob. Ito po nga ning chief of police kay ito baga i-register na dyan sa laog. Yes, sir. Pero ganun pa rin po kasi may nabasa ako. May nabasa po ako. Once na gumawa daw yung government ng intervention, tapos na-address yung problem, yung intervention na ginawa, magkukos ulit yun ng panibagong need. Halimbawa, for example na lang po, yung recently lang, yung natulungan namin sa yung na-heart attack po sa daan sa baba ng market, yung natulungan namin na agaran na bigyan ng lunas. Agaran na bigyan ng lunas. Di ba po, nadala agad yun sa hospital. Ang sunod naman pong, di ba, yung intervention, okay, maganda, positive yung impact. Ngayon, ang sunod pong needs nun is walang pera yung family. Ngayon po, humihingi ulit sa amin ng panibagong tulong. Humihingi ng Kumbaga, pera. Opo. Ganun nga po. Hindi man po actually pera, pero humihingi po ulit ng tulong. Kumbaga, pag may nagawa tayong intervention, may panibagong needs na darating. May panibagong needs na mamumulatan. Yun po yun. Kasi paano ba yung continuity? Paano ba yung Kuyanda ma'am, Lieutenant. Oh. Nawala. Putol. Makakangalas kaya boy. Isipon mo yan nung pirang taon ng bigurulayan yan, isla season na yan, nasa ditsa ng lugar. Dahil nanggan mapurupundo dyan ang drugs. Dahil man pati nagdudurulag. Ngaraon sa na dyan. Siya naman dyan, nag-igwa ka itong chief of police na nag-establish na ninharong dyan. Talagang ito, believe na ko ta si tao.
baka ngayon na Mapuho mapundo na, na. oh. Yan na nag-i-restar. Mm. Uita, iyo manggiraray, sakod ngunyan, yaon manggiraray, kundi iyon ang pigsasabi na kung minsan kaya an iba-ibang ahensya kang gobyerno, Mm. dai ko yan, dai nagsusurubo an hiro. Ang pulis, kung minsan, hirak man yan, kung minsan ta desidido, sipon mo para sakyada ka kayan mga drug pusher na yan. Mm. Na kung minsan, armado man talaga. Mm. Nasa linya, oo. Oo. Kung di at na daguson tayo na tabi boy. Mm. Nasa linya ulit sir si Hello. Hello, sir. Hello, ma'am. Yes po. Nawala yung magayon sa tuya kayang magayon sa tuyang ulay-ulayan. Saro na kayang problema. Nadai para Rio na mayo sa para Rio nuta an ahensya kang gobyerno. Kamo desididong magdakop ka mga drug pusher. Tapos isusumiter nindo sa mga prosecutors. Pagkatapos pag-abot man sa husgado, maabil ka ini yung pigaapod na ining itong pinapa-plead guilty. Mm. Patapos pinapaluwas, edi balik na naman dyan sa Isla Season. Hello ma'am. Yes po. Hello ma'am. Hello po. Hello po. Okay po. Yun nga po yung minsan na pag-uusapan namin kasi minsan sa isla, 'di ba? Meron po kaming yung witness. 'Di ba po may witness kami. Media at yung kagawad, ganon. Public of ano ba tawag doon? Public official ba 'yon? Yung barangay official. Barangay officials po. Ngayon po, nalaman namin yung ginagawa naming witness. Sila pa yung pumipirma para mag-grant yung probation. Probation, oo. Sila pa yung naglalakad. Yung kagawad pong na ginawa naming witness, sila pa yung naglalakad ng probation nung Ay, Diyos mio. nahuli namin. Yung pa nagtatabang. Sa violation ng 9165. Opo. Ini pang iniining pigsasabi tangani ma'am na ini pigsasabi ti ma'am na plea bargaining na pagkatapos darakupon idarahon sa husgado maabil kang plea bargaining. Karapatan din po naman kasi nila yan. Kaya hindi po natin talaga. Sabi nga po niyan yung marami tayong laws kaso marami ding loophole. Sige po, maraming salamat ma'am. Thank you so much sa oras po ninyo na binigay sa amin. Thanks and happy birthday po. Happy birthday. Talagang birthday mo talagang unyan, Lieutenant. Ugmahong kang maray. Ugmahon na maray si Lieutenant. Tama yan. Positive attitude. Mas pipiliin natin yung masaya lang. Doon lang tayo sa masaya. Oo, Yes. tama. Kaya dapat lagi po kayong naka-OK FM dahil lagi kaming masaya dito. Yes. Okay, FM. Yes. Maraming salamat ma'am. Balik kay Carlo. Thank you so much. Thank you po. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Happy birthday, Giraray, ma'am. Hey, punta kayo mamaya. Uy. May invitation tabi, Bill and Boy. Ito na lang. Sige po. Yes, ma'am. So, thank you, ma'am. Happy birthday, Giraray po. So, Thank ito you. si Arvin and Boy. Ang sa tubag ipag-ulay sa birthday girl, sulamenteng babaeng station commander sa Sulod Dingaga. Na nagselebra kan sa iyong kumplihan yung ngayon aldaw. Nakakakuha tayo impormasyon kang mga bagay-bagay di sulaga sila Dinaga sa mga kalakawan ng mga komplisemento. Dagdag na report, aksyon balata sa OKFM and TBN TV5. Ako ang sendong action man. Ako si Carlo Baldosa. Gusto ko, okay ka. OKFM ang radyo. Wala masyado. Salamat Tabi Carlo kan sa imong report. Yung mananggad inian ining kampanya sa drogang ini hintirong komplikadong maray boy. Sipon mo sabi tangani dadakupong kang pulis. Maigot man ang pulis, dadaron sa korte. Tapos maabil ka itong plea bargaining takon qualified. Tapos pagbalik sa community ay yung magyaray, matinda mangiraray nin drugs. Kaya dahil arang kung ano ang katapusan kang problema ini. Kung anong tapapat sarong report hali sa newsroom. Ang
Report. Banuntaan linya ni Ron Enon. Ron, come in please. Thank you, Erwin, Tito Boy. Good morning sa mga nagantabay. Makakaulit ang ngunyanan sa kuyang matibay na pinsan, kababayan, pugi, humilde, matinabang tabang, Mapagmahal. Mapagmahal. Mabuot, mapagmahal. Ang operations manager kang Raymond Bass. Ang operations manager kang Raymond Bass, yun ang napigisabi ko sa kuyang pinsan, si Manoy John Pabricante. Kung tanda mo, Erwin, kan mga nakaging bulan, ang permita lang nababanggit, DLTV Bus Company na mabalik ang biyahe sa Manila. Kundi kan magbukas ang Raymond Bus, tan DLTV baga, nagpuon lang sa 1 unit sa kod na duwahan. Pero si Raymond Bus kan magkaigwa ning UR code, ali mismo sa IATF, sa kod sa LTFRB, na iyo ang nagtataw ning mandato na magbalik sinda sa biyahe, na safe ang pagbiyahe kan mga maduman sa Manila and pabalik digdi sa Bicol. Siguro may siyanta sa management kan Raymond. Tagarang pagkakaisi ko dakol-dakol ang unit na sendang itinutugot na magbiyahe. Sir John, Mano John, good morning. Live kita sa OKFM and PBN TV5. Kabanan ta sa studio si Erwin Borja and Eric Dulong. Good morning, sir. Hello. Hello. Baka naglarga na. Sige po, opo, Mano John, opo, oo. Marinaga man tabi sa ito kabot. Marinaga man sa kabos na naghahinan sa tuya sa istasyon. Opo, sa kabos na naghahapot about sa information kan Raymond, ano po man ang piram unit sa code, mga anong oras ang biyahe kan sa tuyang bus? Salamat po sa hapot. Sa kunya po kaya, ang talagang sinusatuya kang LTFRB na prangkisa na permit, makuman totally na gabos na auto, tatanan prangkisa, anong permit. 50% lang po kaya kang authorized unit ang ginagawa digdi sa mga bus company. So, ang Raymond po, pigiwaw po yan in 36 na authorized unit na nagbabiyahe ng Naga, Manila. So, 50% of that is 18 po ang nag-run sa Satuya. So, sa kapos pong mga bus company, nasa Raymond po pinakasakulang number of units na pwede magtao ng legal na servisyo dito po sa Naga, Manila Road, PITX. Opo. Sige, go ahead, So no rin po maponan sa indong pagbiyahe. Naka-almost 1 week na po kami kapag biyahe ng Naga PITX. Kasi medyo nagpupumpon pa sana. So, ang automi pong available is open man, naka-ready. So, sa 18 units na yan, bali siyam na units dapat ang per day, pero it can be double. Depende po yan sa itong supply ni pasahero. So, sa kunya po, mabuk po na kami sa Ro. Pagpano kaya, book naman anado ni sa Ro. Pagkahapon, and additionally, magkaigwa na po kami ng mga day trip na biyahe. Na sa kunya, mayo pa nagkabiyahe sa Manila na ganda day trip. Sige, lilinawan talang tabi, Mano John, na ang biyahe kan Raymond aral daw. Bali, daily na po yan, daily na. And in fact po, And ang biyahe kan Raymond po sa Toya, Araldo na po yan. Base po naman sa statistic na sa muyang pinag-aadalan, it's not 100% mga taga-Naga ang pasahero. May percentage na po yan na pwede ang taga-Naga kung mo pong nasakay kung taga-Naga lang. So, ang ibang pasahero po, naghahali po yan sa outside Naga City na nagdidili sa Naga. Kung so they can, sila po, pwede sila magpabook
base naman sa tinatakoming mga impormasyon. Halimbawa na po, hali dyan sa bandang partido, hali sa bandang Tinambak, Calabanga, digi sa First District, Second District, Third District, and Fourth District po, di pa yan allowed kan LTFRB na pabiyahan. So ano po ang mangyayari? Ang pasayro po di sa mga area ini, pagkakabi nagsinta kang pagsakay sa Naga, provided na igosindang mga usap requirements, medical requirements. Antigen, tapos yan po na dapat vaccinated na sinda para po yan may presentar sa pagsakay dito sa Naga. Ito ang taga-Naga, they are allowed na magkuha po ng antigen diyan po sa City Hall, sa City Health Center. Kang Naga. Ang iba po, outside Naga, may makanya-kanya man silang lugar na pinakahalian. Hindi man sila po na magdara ng antigen, nasihali po sa ibang lugar. Provided na po, dated po yan. So, ikiklear ta lang na ang bus, Naga-base. So, kapos, Naga-base. naanas lang iniyaw dyan sa Bicol Central Station. Yun po. Kasi ang pick-up ta sa Naga, dahil sila makakasakay sa Naga without itong basic na requirements kan sa medical certificate. Sige, about sa health protocols, anong assurance kan mga riding public na safe magsakay sa Raymond Bus? Bali po, kung ang DLTV po, ito sinapig yung offer na itong one by one na seating arrangements, ang Raymond po, ang mga tukawag 2x2. 2x2 po yan. Pero, ang inigibo yung 50% lang po ang dapat makasakay. So, ang mangyayari kaya, itong dawaan na tukawan, ang matukaw po naman sa lang. Kaya pwedeng pataningan. So, mas mahiwas ng maral, mas maluwag, solo niya ang doon tukawan. Tungkol po sa pamasahe, Sir Jun, hindi po nagtaas ka mo o same man giraray? Bali po, kung tutusun yan, hindi po nag-pandemic, ibang taripa ka ito na pinapasunod. Kasi ang aircon na bases, may pick up dyan na deregulated dapat. Iba ko lang po yung basta aircon. Kasi ang auto na air condition, medyo kanya-kanyang kanya-kanyang type of service. May ganing 2x3 aircon, may ganing 2x2, may ganing 1x1, may ganing 2x1. So, yung kaya, depende sa laog. So, doon magkababasi kung gura naman pamasahe dapat pong implement. But today, pagduwas po kan guidelines kaning halit sa LTFRB, may pinag-designate na nasa rosa ng pamasahe. Pahala ka dyan kung ang isang kalitawang unit, sakto na o dikit na tukawan. So now, ang pamasahe po namin digdig, nagamos po yan parehas, 757. Kaya na po sa dinagdag mo na additional miman sa servisyo sa Raymond, ang gamos na bus po na pinapabiyahin nyo yung digdig sa Naga Manila are all brand new units. All brand new units po yan. Kapos po yan may CR. Kapos po may CR. Kaya kung nang biyahe mo diretso ka rin Manila, no need na magparapundo ka pa kung saan na lugar. Kung hindi ka man sigurado kang lugar na pinupundahan mo. Kasi po sa guidelines kan sa mga bus operator, o sa public utility vehicle, dapat may designated na punduhan na saan pwedeng mag-disinfect ang mga buses kasi ang mga bus crew. So kung saan mo para pundo yan, bawal po yan. Dapat may authorized na punduhan. Okay. Yun po yan sa guidelines ng dangon yan. So, all in all po, gurano po ang total na pamasahe? 757 lang po. Okay. Iyon lang po yan ang kine-claim kan. Kung senior citizen ka man, or PWD ka, still naigwa pa kitang diskwento na 20%. Okay.
Sige po. Salamat po, Sir June, kang sa imong oras sa malinaw na impormasyon na tinao mo po sa Muya. Yes, salamat sabi na yun. Salamat po, salamat. Thank you very much, Samala John. Thank you. Ay, ano? OKFM ang radyo. Walang masyado. Iguana kitang 21 minutos makaliis ang alas 8 ng pagkaaga. Ma-commercial muna kita. Mabolta pakaliis lang pong nagkampirang pagiromdom. Gusto ko, okay ka. Tapos na ang problema mo, lalo mo niya natag-uran. Ang Wazi Wash Fast and Easy Laundry Shop nag-uopresir ng do-it-yourself sa full service na paglaba. Pwedeng iwalat ang sa iwang labahan asin makukuha mo sa laog ng 2 oras. May pick-up asin delivery service pasinda sa laog kang naga. Wazi Wash Laundry Shop, mahiwas ang parking area. Ang Wazi Wash Laundry Shop makukuha sa Door 23, Nia Building, Kataig kang Kulitis Internet Cafe. Harani sa bus entrance sa ka-exit gate kang Bicol Central Station, Triangulo, Naga City. Sa Wazi Wash Laundry Shop, okay ang labahan mo. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kumpleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo, may asenso pa. Cabral Bicolandia Supermart. Ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral Bicolandia Supermart. Wala nang ibang presyong mas bababa pa. Basado sa Ordinance Number 2018-028, ang bulan na Hulyo deklarado bilang Persons with Disability Month sa siyudad ng Naga. Ini po si Konsihal Elmer Baldemoro, kaiba si Mayor Nelson Ligacion, Vice Mayor Nene Di Asis asin kabos na miyembro kang Sangguniang Panglungsod, nag-iimbitar na mag-iribanan po kita sa pagselebrar kang sa tuyang mga tugang na may kadiinan asin pagtulod kang sa indang mga interes. Digdi po sa satong siyudad, igwa kitang opisina na nangangataman sa sektor na ini ang Persons with Disability Affairs Office o PIDAW arog kang pagtaon ng electronic PWD ID na mapapakinabangan sa pagtaon ng mga diskwento sa mga establisemento asin hospital, pagtaon ng birthday cake sa mga PWD birthday celebrant asin pag-avail kang PWD medical and burial assistance kang syudad. Ini po giraray si Konsihal Elmer Baldemoro, nag-iimbitar na mag-iribanan po kita sa pagtulod kang diretso kang mga tugang tang may kadinan bako lang ngunya na bulan kundi sagkod paman. Ang sarap mag-drive kung ang car mo ay astig. Ang sarap mag-drive kung car mo ay laging ayos. Ang sarap mag-drive kung car mo ay maintenance Sibros. Dito sa Sibros, sasakyan mo ay laging ayos. Sa Sibros, ang sarap magpaayos. Okay ang service, yan ang tatak Sibros. Sa Sibros, sasakyan mo'y garantisado. Safe na safe ang biyahe kapag gawa ng Sibros. Dito sa Sibros, sasakyan mo ay laging ayos. Services offered: engine overhauling, under chassis repair, car tint, car alarm, car audio system installation, auto detailing. Visit Sibros along Diversion Road, Naga City. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kumpleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo, may asenso pa. Cabral Bicolandia Supermart. Ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral Bicolandia Supermart. Wala nang
Walang ibang presyong mas bababa pa. Santon Plus Herbal Capsule. Ako nga pala si Ginaling Malunusan. Nang mabalitaan ko yung Santon Plus, ginawa ko siyang 3 times a day. 1 week, marami na akong naramdaman na maganda sa katawan ko. Magaan na yung pakiramdam ko. Relax na relax ako. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Mrs. Monilin Bigay, pagkatapos ng operasyon ko, nahihirapan akong maglakad. Hindi ako halos makakilos. Maraming salamat sa Santon Plus. Yung sakit, nawala. Makatayo na ako ng maayos. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Ngunya na panahon nin pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message. Kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery, kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rise Coffee. Toti ng Ragay. 37 years old. Cervix ay lagi ko na po aking dibdib. Tapos hindi po ako makatulog po ng maayos. At saka po, yung bananakit po na aking balatang. Halos hindi po ako basta makatayo, baka nakaupo. Siguro po kulang-kulang po 1 year po ang naranasan pong bananakit. Ay tagang pagtik po taga cervix agad po ng Rise Coffee. 4 na ano pa lang po, naranasan po agad po. Na po tagang gumagaling po ang aking mga naramdaman. Baka nagsasabi yung mga tagapakinig natin, mga bayaran niya na mga tumatawag, binabayaran daw po kayo. Ay, hindi po sir. Kahit po sir ako ay makakapagpatunay po na ang Rise Coffee gusto po doon ay nakakapagpatunay po ng mga karamdaman. Para sa tunay na kagalingan, mag-Rise Coffee Mix na. Uminom ka rin lang ng ordinaryong synthetic na kape, dito ka na sa tunay na herbal at magaling. Rise Herbal Coffee Mix. Ang kapeng healthy. Ano ba yung mga bakot-bakot mo? Nagsaud ako pa din mga gamit sa negosyo kong bakery. Kaya lang, abang pagal maghanap. Uya baga ang Changson Multi-Trade. Kompleto digdi sa mga bakery products, plastic bags, kitchen and baking utensils. Kung may mga handaan ka, igwasin na ng paper plates, styro plates, cups, straws, gift wraps and boxes, asin gabos na mga party needs. Digdi na lang lugod ako mabakal sa Changson Multi-Trade. Tagarubaga barato digdi. Changson Multi-Trade, J. Hernandez Avenue, Naga City, with telephone number 054-881-9225 or 0917-580-0638. Gusto ko, okay ka. Riding in Tandem. Igwa na kitang 29 minutos makalihis an alas 8. Bolta kita sa tayang programa ng Riding in Tandem ngunyan na aldaw na iniyo ning Webes mabiliso ng panahon. An sarok boy na garong piga aarabang-abangan. Ito bagang barita sudma na nag-urulay da. Si Leni Robredo nakimiting ki Senator Lacson, tapos ki Gordon. So gulpingon niya na nag-irisipisi. Ano daw ngayong pig-urulayan? Pero minada ang unity. Kundi kung may unity, may unite sinda, si Sayan mapahunod. Ta si Ping gustong mag-presidente. Isayan na mapahunod sa inda. Kaya yan ang pig-aabangan nyo niyan kan mga tao. Magkasararo daw talaga ang grupong ini. Ang saro pa, pigahalat man pag balik ni Manny Pacquiao. After ka na sa iyang laban. Ano man ang sa iyang magiging tindog. Pero igwa kita ng bareta na daita nakuakan na nakaaging aldaw boy. Nakan Sabado palan, nag-imbitar na ang grupo ni Manny Pacquiao. Taigwa naman nagraralakaw ng mga staff ni Manny Pacquiao. Nadigdi mismo sa Naga, nangimbitar na nin mga abogado. Nag-organize na nin legal panel ang grupo ni Pacquiao. Ang barita nga na ginibo ang imbitasyon ang teripon ginibo dyan sa CWC. Kaya iyan nag-ugbo na naman nin mga haka-haka na
ano daw ngayon sa ang kampo ngayon ni Nagob Migs, ni El Rey, isa daw ngayon iibahan na presidente. Si Pacquiao o duman kay Presidente Sara. Oo, kaya iyon ang mga haka-haka. Ano nga, isa daw nga talaga ang presidente kang grupo na El Rey Villafuerte. Ini nga yung kay Pacquiao o ma-stick naman sa kay Duterte. So, dakol ang mga haka-haka na nagluluwas ngunyan. Kundi sa sarong lado man, nagmumuto-muto si dating Senador Trillanes. Ang sabi ni Trillanes, dahil nga ako masuporta kung arog nga kayo ang Urulay, na kung si Leni Robredo nga isusurrender ki Ping Lacson, ang pagkandidato bilang presidente. Dahil nga ako masuporta kayan. Siyempre, sa desisyon nagigibuhon, arin mas magiging may impact daw kung dahil magsuporta ang grupo ni Senator Trillanes. Iyan ang mawawalat siya. Gusto niya man nga ni mag-presidente. O baka talaga magsararo tapos sabihin, di magsulo-sulo ka. Ano nga buto ni Trillanes kung sakali? Sa mga negosasyon kaya, siyempre ang posisyon ng presidente saro. Ang vice president saro. Kaya sa mga negosasyon, yun na yan, naralaog na yan dyan. Pwede nga ako magpahunod, pero gibuha daw nga akong ko yan. Secretary of Defense, mga ano ka yan. Ako nga yan, gibuhan ko yan. Secretary ka na Department of Foreign Affairs. Yan na piga-aragawan na pirme. Kung ano ang mangyayari, abangan ta sa mga masunod na semana. Paabutan taning good morning ang mga parahinan nyo dyan sa may Kanaaman, Camarinesor, dyan sa may Dinaga na naghihinan nyo ngunyan. Good morning man dyan sa mga taga Progress Home, Kanaaman, Camarinesor na nag-aantabay di po sa tiyang programa. Siri man dyan sa Calabanga, good morning man kay Abet na nagpaabot kan sa iyang mensahe sa tuyang programa na nagdadangog di po sa programang Riding in Tandem. Siring man dyan sa barangay Malibtong. Ito yung mga paradangog dyan, lalong-lalo na ang pamilya Velez, pamilya Adorna, si dating kapitan Kiki Adorna na naghihinad yung bansa sa tuya. Siring man sa mga pamilya kan mga Barameda. Ngunyan, duman kita sa sa Sarong Bareta na ining pagpalawig kang anuman duman sa nasyon kang Sydney, Australia, palawig man ang lockdown duman tabi bin kang gobyerno at ini po kumbaga papautob ni daduman ang stay at home order taning mapababa na ang COVID-19 outbreak matapos ini mag-lockdown kang August 28. Nagtaas na naman ang kaso kan Delta variant na iniyo bin na pinagkakatakutan nga ni nagtaas na duman ang mga kaso kaya gibong palawigon ang sa indang lockdown duman kang gobyerno duman sa Sydney, Australia. Kaya ang pigihiling ko kuminsan pag nagdadalan kita ning telebisyon sa US of A pigbalik itong pagsusuloting face mask. Pinagharali na mga kuta na pinagtaranggal na kuta mantanganing malanganin pag nagdadalang kita ng NBA mayo ng face mask kadako lang ning paradalan hali kita duman sa itong ultimo coach garo day pwede magdalan garo yan ang sistema ngunyan nailingta katong finals kang NBA talagang kadakol na pero sa Bareta papabalik giraray ang face mask sisiwit nga ni ang paglangkaw kang COVID-19. Bako na itong dating variant, iyon na itong bagong Delta variant na kinakatakutan na. Sabi nga ng mga eksperto, 1,000 times na mas madaling makaulakit kesa sa dating COVID-19 variant. So naihiling ta na ang ibang mga nasyon, hali duman sa pagbukas ninda, kuya pagluwag kan sa indang restrictions, ngunyan pigbabaralik na ang pigihigotan giraray tanag siwit nga ni ang pagkakaigwa kani yung mga cases kang Delta variant. Kaya di sa tuya, pag nagluluwag ning kadikit sa Metro Manila, nagluwag ning kadikit, tapos nagtaas na naman si kaso.
Kaya yun na yan ang nagiging problema kapag ang tao niyaon sa luwas. Talaga madali magkaharawaan. Kung duman nga ni sa mayayaman na nasyon na kadaklang kan tao na bakunahan na, nagbabalik naman, binabalik na naman ang paggamit ni face mask. Lalo na digdi sa tuya na dahil panggayo, baba pa sa inda ko naka 10% na kita sa populasyon. Kaya ang reklamo tata, maski ako nga ni boy, kung minsan makauyam na baga, na pirmi ka na sanang may face mask. Face mask, may busal na sanang pirmian sa tuyan dungo, sakaan na nguso. Minsan, garo na kitang mga kabayo, kung minsan na. Minsan mauyam ka, kundi mayo kitang maginibo, arin ang pipilion ta. Duman man sa Tabi Bin, duman sa Albay, nagpasalamat man si Congressman Joey Salceda sa Malacanang, sa Department of Health, sa mabilis na pagsimbag duman sa indang inot ng pakiulay na dagdagan tulos ang COVID-19 vaccine sa mga riyon, lalo na sa Bicol. Kaya garo duman sa Albay, mapapabilis na ang barakunahan duman por medyo sa pag-request o paghurot ni Congressman Joey Sarte Salceda ning vaccine duman sa Malacanang. So sana magdagos-dagos na sin magdagdag na ang mga nababakunahan digdi po sa Bicol region. Ang radyo wala masyado. Bueno, igual na kitang 37 minutos makalingis ang alas 8 ni pag-aaga. Good morning man kay paring Jojo Galyarte, naghihinan nyo ganyan. Pwede good morning as in sa imo nga pag-iriba dyan sa Vietnamese kitchen sa Pha, and then siring man sa Yoki Boki chicken. Good morning, nagaantabay ngunyan na pag-aaga. Ang radyo wala masyado. Diyan man sa Calabanga, diyan sa Villa de Imperial, nagiinan nyo si Papi and si Mother. Good morning sa Indogabus dyan. Ikuha kitang report ali sa luwas. Action! Report! Panuntaan na linya ni Hil de la Cruz. Hello, Hil. Okay, boy, Erwin, maray na pagkaga. Pinagmarahay kong pasyaran si Kapitan Gabi Flores kana Barangay Dugal, Kamaligan, Camarinesor. Dahil kasutma, sumir na siya. Girari kay sa iyang pwesto bilang Barangay Kapitan Kandugal. Matatanda tatabi, Erwin, boy, 2 beses na yung pinag-sirbihan ng suspension kan siyang guniang bayan, kana banwaan ng Kamaligan, Camarinesor. Kaya angon yan, nagliwat na kasudma, nagbalik siya sa posisyon bilang barangay kapitan. Kaya lang palibasa, pabutan ko pala ng abis wishes si Aki ni Kapitan, kasudma, pigkasal. Kaya dahil gayon siya dahil gayon natin nila si pagbalik niya sa barangay hall. Kaya lang ngunyan, mabisita na siya sa barangay hall. Kap, good morning po. Balik, tukawan na naman kita bilang barangay captain. Kan katapos kan haros 2 sunod na suspension na nag-resibi mo halis sa Sangguniang Bayan. Kumusta po, Kap? Good morning, Erwin and Boy. Asin sa 97.5 OTFM, si Hil de la Cruz. Asin sa indo pong mga paradangon. Good morning po. So, Kap, si inot na suspension mo, preventive suspension. Si sunod po kung tama sa mo yung pakaintindi, si ining huri, iyon na ni si desisyon, si penalidad katong desisyon na ginibo. Iya po. So, pagkatapos po kani, clear na. Unless may bago naman. Po, dahil, Erwin. Iyo po. Oo, dahil kita talaga medyo dahil makafocus kung araw kayan. Kaya ako po bilang pag-asumir giraray, nagpapasalamat sa mga taong padagos na nagsusuporta. Asin gusto ko lang pong tawan ng kuya na doon na kaipuhan tang magtarabangan, magtrabaho para sa
ikakaray kan sa tuyang mga constituentes. Dahil kung araw po kaming permi ang nangyayari, pero ito kita makapokus. Hanggang may Hello. serbisyo. Hello, Tabi Hill. Kap, medyo ano po ang sa imong signal? Medyo choppy. Okay. Hanap ka mong magayangay na signal, Tabi Hill. Okay, Sayang. di sa lugar na ni. Okay, go ahead. Hello po. Yan. Okay po. Sige, go Kap. Go ahead, Kap. So, kuya po, sana diretso na po kita dahil kadakol na pong mga programang nakalinya and then ang satuyang serbisyo publiko, kaipuhan na panabis-dagos para magpanantaman po ang pagiging public servant, lalong-lalo na po ang pagiging kapitan, igisa sa muyang barangay. So, inaapudan ko po ang gabos na sa mga barangay officials and then ang gabos sa mga residentes, constituentes, na sana po magkasaro po kita, magtarabangan. At kwento po, hagi unta ang mga personal na interes, kundi ang interes kang kagabsan, permi, ang sa kuya po mga tatawan doon, na ang pagkakasararo iyo po yan ang dalan kan sa tuyang pag-progreso, lalong-lalo na po ibisa sa tuyang barangay. Kap, kung babalikan ta, ano po nga ni si kausakan si suspension sa mo? Ini po kaya regarding po ini duman sa pag-purchase meaning lote kan barangay para po matugdukan ng ngunyan po ngani ihilig na ang covered court na gagamit po. Iyo po yan si kausa po sa dahil si proseso and then si pagbayad medyo na-delay po. So, ngunyan po na naserbihan mo na itong suspension na patong ninda. Ano po ano pa ang gigibuhon na corrective measure para sa sinasabing irregularity nangyari? Ang point man po dahil na-decision na naman po ninda, nadawag man po ambot parties, ambot ang lado, ang seller and buyer. Ang gusto ko lang pong ipaabot, lalong-lalo na po naman sa pamilya na pagtarabangan na po kita. Kung naman po ang mga itong dahil pagkakaintindihan na naging kausa kan araw ini dahil ang bilang kapitan, bilang iyo po ang namamayo kang hindi po sa barangay, ako po nakulaon ang responsibilidad na talagang sa kuya. Kumbaga, command responsibility ang anuman ng mga irregularities or anuman ng mga ginigibong lapses or tagayunan sa barangay, ang primerong nakukuhan po dyan ay ang kapitan. Kaya pinapaabutan ko man po ng itong ang pamilya na sana po magkasararo na po. Since anuman ang mga dapat na pang ayuson, ang dapat natin, magkaarayos na po kita. Kap, ini pong pangyayaring ini, dahil man daw po makaulang kan napapabaritang plano mong magdalagan sa mas harhalangkaw na pwesto dyan sa Kamaligan. Ang kuyan po nga ni kayan talagang, sabi nga ni po kayan, nobody is perfect. Perfection lang po only holds true to God. So, ang satuya pong gingibo na dapat ang imperfection, iyo po to ang gibuntang kusugbuot, challenge na mas mapagayon pa ang satuyang pagserbi sa satuyang barangay asin sa satuyang namamanuan. Kaya ako po tutubod na pag ang sa imo pong gingibo para sa interes ng kagabsan, yan po mayong kaulangan, kundi yun po ang padanayon talang ang serbisyong may puso, ang serbisyong dedikasyon, asin may pagmakulog sa kapwa. Okay, salamat po, Kap. Back to you, Hill. Okay, thank you very much, Tabi, Kap Flores, sa payag na yan. May pinagahalitan Tabi, Boy Ervin, na tibad, igwa pa daning kasunod. Sana maanaman. Ayan, sana salayang banabanang yan na nakuha tayong informasyon na posibleng igwa pa daning kasunod. Ini yung suspension na ni Kapitan Gabi Flores. Kan Barangay Dugkal, Kamaligan, Camarines Sur. Ano niya na pagkaga, malaog niya sa opisina
ano na siya formal meeting ma-assumer kan siya ang posisyon bilang barangay captain kang barangay Dugal Kamaligan Camarinesor. Okay, Erwin, boy. Yan sa tuyang aksyon na ngunyan pag-aga sa programa. Nakaibanan ta si barangay captain ng Gabi Flores kang barangay Dugal. Ini man si Action Man Hill de la Cruz. Gusto ko, okay ka. Salamat Tabi Hill kan sa imong report, asin salamat man ki Kapitan Flores kan Dugal Kamaligan. Balik trabaho si Kapitan, pero yung anito may huling-huling na naman na may panibago. Pero araw talaga kayan pag sabi nga ni Ida kayan pag namumunga ka, mas marita na nagiging sikat si Kapitan. Oy, batiin ko lang ning maray na pag aga tabi bin nagdadawog man sa tuya, sabi Igdio padi pa extra man daw nagdadawog kami ngunyan sa imo si Tisoy Lidesma. Good morning tabi sa iyo padi, and good morning sa kabos ng mga pag-iriba mo dyan sa indong lugar. Wala namang sarong report hali giraray sa luwas. Report! Wanuntaan linya ni Ernie Marfil. Ernie, come in please. Boy, marin na pagkaaga po. Erwin, good morning. Good morning. Digdi sa Commission on Election sa Libanan, nagbahaan tao. Kung dati-dati maagi kay Dio, typical na bayo ning tao ni Nalangaw, alagad ngunyan gano'n nagdagsa. Ang tao sa Commission on Election, tapalo at ako tanig Dio, ang pundo na pigahagad kan komilik sa SB, dapit sa renovation, kan sa endang opisina na haya piton. Taro kaning yan, kadakol tao niya raw sa luwas. Tapos andong request din sa SB, yun pag-providing billboard na iko-construir sa tubangan munisipyo, siguro katakot na ikan eleksyon. So, yan ang mga issue takot. Pero si Mrs. Oliver, ang Comelec Officer Igdio, busy sa pag-assist sa mga aplikante para sa change, para sa bagong rehistrasyon, kasi pag-transfer, kaya kanyan pila-pila. Ang obserbasyon technique, pero ngunyan na si Mana nagdagsa. Sa sunod na si Mana, pining mas takul pa, ninulitaran na magtatapos ang registration kan Commission on Election, lalo na sa mga opisina kan na Comelec Arab na Panalibanan, garo 69 na ang 1,000 ang bago nagrehistro, rinigo naman, kaya busy sila ngunyan sa sinampit ng activities sa pag-resibigan kanakul-dakul na taong nagbibisita sa sendang office. So, ining hurot nila sa SB, garo next Monday, dadangog ko na ini o aprobaran ito sa nagkahagadan na dapat ma-renovate na ang old building kan Comelec na sadit-sadit, tapos itong billboard, and iba pang hurot nila sa Sangguniang Bayan para magamit man yan ngayon yan kan opisina kan Commission on Election Office, hindi sa panuaan kan Libanan Camarinesor. So, update lang inigdi, dapit pa sa registration, nag-abot na sa 69,000 ang putante sa Libanan. Maybe, karo ka nagdadagsa, pitin magkagulo pa din takol na bagong kutante, kadaklan pati mga SK, dating SK, na nakabuto, nagdirekta ng mag-rehistro, hindi po sa opisina kan na Comelec sa Banuaan kan Libanan Camarinesor. So mga update po lang yan sa Comelec. Tapos ng satellite registration last week, tulong barangay speak bisita, tapos man si nagadir na mga bagong rehistrado na nga ni magbuto na sa sunod na eleksyon, hindi po sa Banuaan kan Libanan Camarinesor. So yan tabi, Boy Ervin, sa tuwing report, i-report si Ernie Marpil. Salamat Tabi Ernie kang sa imong report na yan. Iyo man agad talagang madaragsaan ng mga tao diyan kumbaga oras na tayo itong mga dapat na magparehistro na kung gusto nindo makaboto, ngunyan na maabot na eleksyon, talagang kaipuhan na yan. Oy, paabot ang kugiraray ning good morning ang mga prehenan yung gato. Diyan sa may
Camellia Home Subdivision na nagiginan yung sa tuyang programa. Salamat po kasi nung pag-antabay dyan kay Ray and kay Laxi. Nagiginan yung sa tuyang programa. Sabi dyan, ano tanyaon ka dyan? Sabi sa kuya, tanyaon daw ako igdiyo. Good morning po. Salamat sa inyo kabus dyan sa mga nag-antabay kang sa tuyang programa. Makonsuelo nga po ito. Yung ano da tanyaon ako igdiyo. Tuod siya duman sa kuya. DJ ka. Yan. Good morning. Salamat kang pag-antabay nindo dyan sa tuyang programa. Ikaw kita boy da naghahanap kita ni makukontak na abogado. Tapirana ang nag-message kay ni sa satuya na naghahagad ni tabang sa kaguan ni mga kahaputan. Igwang nauusong niya na ini yung online loan app. Na diyan sa cellphone pwede ka mag-utang, igwang mga utangan na aniba bakong mga bangko, bakong mga bistadong bangko, kundi may mga utangan na sa paagi ng GCash o kung anong ipapadara duman sa imo. Papadara. Problema igwang mga nagbabarayad na, nakabarayad na o igwang manin na dahil pa nakakabayad kundi pighaharas. Gusto sabihin yung pigpapara T-Rex da ka ini yung pig-uutangan na ini. Na purbaran mo ngayon dahil magbayad ipapaluwas mo ngayon ang retrato mo diyan sa Facebook. Saka ngayang susupugon mo ngayon ka. So ining nag-Google Pin tara mo sa mga kababayan simple sa pagsakit. Basta makahiling nin pagkakataon na makautang, talagang nautang. Ang problema pag nakasasa na kung minsan sa haralang kawonan interest, kung minsan iyuman inian maaatubang nindong problema, ining mga nanghaharas na ni taday nag-iintindi kung legal o dae na kung ika may utang supugong ka dyan sa social media. So pigpupurbaran tatanganing malinawan tagulpian nag-aabang ka ini na gulpi kitang mga kababayan na nagkakaigwan ng problema ngunyan. Ining pag-supog kan mga pig-uutangan. Kaya kung minsan kampante ang tao an mga kababayan ta na mag-utang sa mga kuyan, mga Bombay. Tamaray pa nga ini mga Bombay kuyan. Dahil kang susupugon, dahil kang tabugaon. Papakiulayan ka sa napati. Yan lang nga ta. Halangkawon man na marayan interest. Kaya ara mo saro daw sa aral daw kang bisitahon. Or aral daw. Kaya kung minsan nagsupog naman na aral daw kami bisitang Bombay sa imong establishment o sa imong harong. Ini pati na nabanggitan baga ini sa kuyan. Suna ni presidente. Kung dahil tangon yan sa aga mahanap kita nin abogado tanganing malinawang kita kaini na kung anhapot nakadakula yun ano pwede kang supugon kan mga pigkakautangan mo na ibugtak din sa social media. An masakit pati kaini taday hinaharapot ko na bisto nindo kung sa isa mga taong yan. Dahil maninda nasasabi kung sa siya nasa likod kayan mga utangan na yan na dyan sana sa online ang transaksyon ninda ini na ini mga Bombay sabi ko nga ni Boy na daw ini na banggitan ba ni presidente nagaro kontra siya kaini na may mga Bombay digdi yung siging relibo ta nagpapautang naggrabe man nga serious nga an pigpapatong na mga interest kundi siguro dapat hilingon kang gobyerno ano ang solusyon kaini. Ano takadakol-dakol na nag-uurutang sa Bombay? Ano ang kadaklan rason boy, maski halangkaw ng interest, kulang ang kuyan, processing, ang pag-proseso ka na transaksyon. Na kung, siyempre, mautang ka sa bangko, pasiguro mo ng bangko, makuha ka ni mga, kumiker, ma-fill up ka ni mga application na naglaba-laba na, kung minsan pati, pirapang aldaw o simana ang bibilangon bago yan i-release. Tama kung suba-suban approval. So, ini dapat siguro hilingon man kang gobyerno kung paano masolusyonan ini. Ano tagulpi kitang mga parautang sa Bombay? Dakol yan, mga taratali pa, may mga saralit na tindahan, bigbabaralik-balikan yan. Maski nga ni taparakit na baya si Tamong, nagkuang Tamong.
Si Mosquitero, pigraralaog na ninamo. Oo. Di makuha sa Bombay. Tapos mabalik-balikan ka dyan, aral daw. Kang Bombay. Siguro, taram kung sarasang gatos ngaya, ang hulog mo ngaya, sa sarong simana o kaya duwang simana, o aral dawon ka dyan, hanggang kuminsan na barkada mo na nakikikapi na duman sa imo si Bombay. Sa an masakit kung kinukursunada na si Agomo. Iyan lang. Iyon ang hani yan. Siyempre, mahilig-hilig ni duman sa medyo maraalsom sana. So aga, ano po yan, abangan ang paliwanag dyan sa tuyang programa, sa mga programa sa aga. Dakol ng mga takaning mas maintindihan tata. Sabi mo nga ni Subagubin, naghahanap kita ning abogadong makakaulay. Takaning Irakman kan mga nabibiktima. Iyo duman mismo pati sa sa social media, may hiling ka duman kan sa imong kung ika sarong beribistado o kaya personalidad, tapos o kaya saro kang sultirong may pigi ilusyonan na sana. Tapos duman. Kung minsan na mag-agong mismo. Mag-agong mismo. Kung ngayon aram Iyo. Kung ngayon aram na nagutang ka pala ngayon dyan. Oo. Tigsain mo ngayon naman yan. Tigsain naman ngayon, pigbakalan mo ngayon gatas. Yan. Dumana naman yan magpupuroan ang Gera Mundial numero 4 sa Laog Kang Harong. So sabagi po kayo mga tugang, kami po luway-luway na naman na magpapaaram ngunyan ng pagkaagay di po sa tiyang programang Riding in Tandem sa pang Webes na edisyon. Nakaibanan ta sa luwas ang sa tuyang mga kaibanan ng Action Man. Siyempre man dyan sa newsroom niya si Ron Enon. Si Kuya Ferd sa tuyang technical. Masunod na ang programang Todo Action. Kaibanan si Jeff Pasubilio and Ron Enon. Kami po ang mga nakaibanan doon sa radyo. Ako po si Eric Dulong. Iniwan po si Ervin Borja. Nagpapasalamat kan sa indong paghinanyog. Naglilibot-libot, nag-aabang-abang, naghahanap ng mga isyu na mapapagulayan. May intriga, may latik pa. Alagad may adal kang makukuha. Kaya humanda na, kabaka masagi ka. Riding in Tandem! Kaibanan, Sinda